Saib qaib na, cov nyob hauv los coob, cov nyob saum no los coob na. Cov tsis tau khi yog tshuav yim tus na cov ntsuag laus. Tshuav yim tus. Cov nyob saum nqaj ob plaub rau yim, 10, 12, 12 tug na. Coj peb mus saib zoo ib tug zuj zus na cov phooj ywg. Tus ntawm no yog ib tug me qaib mos mos, kuj xyaum qua los qua zoo kawg. Pab ntoo qaib no yog ib pab uas tuaj zoo tshaj plaws na, qaib dib qaib ua qaib sim tsawv tsawv lawm tab sis cais rau cov poj qaib qus ces nws tshwm los zoo zoo nkauj li no. Qua zoo heev thiab tuaj zoo heev na pab no na, sawv daws cav tshaj plaws na. Ho ob tug no yog ua ob tug ntsuag lau qaib mos, tus lau qaib ub dum xais ob tug me nyuam. Zaj no laib cuaj tug tuag tas lawm, laib ob tug xwb. Ob tug no xyaum qua na, tus tom no ces nws daj li niam, ho tus no nws liab li txiv. Niam yog pab qaib qus pom ib, qaib qus daj pom ib na ob tug no na. Ho tus tom ntej no yog me nyuam qaib qus nab ob, nws txiv yog qaib qus nab ib xam tawb na. Qua zoo heev na nws txiv yog, ho nws niam yog ib tug nkauj qaib nab ob, yog nws txiv xam tawb ntawd tus ntxhais. Tus no khi puag thaum me nyuam qaib nyuam qhuav twb tsis tau loj li ob tug noj noj kab tom no na. Khi los tau peb lub hlis no, kov niaj hnub nqa mus qhov twg los niaj hnub nqa tab sis yeej seej tsis tau li. Tab sis muab hais los kuj seej thiab. Ho pab no yog pab qaib uas kuv ib txwm muag rau nej na, pab noob qaib qus uas tuaj zoo zoo ntawd na. Peb tug no, tus no nyuam qhuav ntes tau tsis ntev no xwb, ntes tau muaj 20 hnub no. Qus tiag tiag na cov no, koj ntes tshiab na nyob pem hav zoov loj loj kuj tau ntse ntse li no los mam ntes los. Tiam sis pab no mas ho seej sai, koj khi li peb hnub plaub hnub xwb ces khav thiab qua thiab koj zoo cuab li lawm pab no. Qhuav ntes no xwb twb seej no na. Tus no yog ib tug qua ruam tsawv tab sis ntxim tuaj zoo heev na tus no. Ho tus no ces nyuam qhuav ntes tau tsib hnub hnub no xwb, hnub ntes ces quaj ib zag ib zag tab sis mas ntes tau ib tag kis xwb ces yeej quaj rhe rhe li lawm tus no. Tus no mas muab hais los yog pom thib plaub na. Nws txiv yog pom peb lawm tab sis nws niam tseem zoo zoo nkauj ces nws cev zoo nkauj li no xwb. Nws txiv yeej daj daj li no. Ho tus no nyuam qhuav ntes tau ob tag kis no, tus no qua zoo heev na, tus no pom peb thiab. Pom peb thiab tab sis mas yog ib tug zoo nkauj thiab qua zoo kawg nkaus na tus no. Yog ib xob, nws xob qua ib xob zoo no ces ib zoo nkauj heev na tus no na. Ib zoo nkauj heev. No thiaj seej zog, seej ntau, tsis yog seej zog xwb, seej ntau. Peb tug no thiab tus hauv no yog tib tsob noob no thiab tus hauv no yog phaum tseb no phaum lig ntawd. Ho tus no yog ib tug qaib dib qaib nplog, yog tsob noob qaib nplog uas tuaj tshaj plaws sawv daws nyiam nyiam ntawd. Tus no qua tsuag tas zog na, qua tsuag tsuag, qua soob tab sis qua tsuag tsuag xaus tsuag tsuag. Nyuam qhuav ntes tau muaj tsib hnub no xwb, tsis tau khi dua li thiab, nyuam qhuav ntes tau muaj tsib hnub no xwb. Mus yuav ces mam li ntes los kuj yog seej kawg. Ho tus no yog ib tug qaib kais qaib nab ib, nws txiv yog qaib qus, nws niam yog poj qaib dib kais na. Loj loj siab siab zoo nkauj qua zoo tas zog. Tiam sis tus no mas muaj neeg coos lawm, muaj neeg piv lawm tus no. Qua zoo tas zog na, loj loj siab siab zoo nkauj tas zog. Ho tus tom no yog ib tug qaib dib loj na. Nws niam yog qaib nplog, nws txiv yog qaib dib Hmoob. Tiam sis nws niam tsob noob los yeej tuaj zoo heev, nws txiv los yeej yog cov noob tuaj zoo heev li. Tus no tsis tau cuab kiag tab sis nws tus khub thiab nws ob tug muam cuab tuaj zoo tas zog na tus no na. Qaib kav thwv lawm thiab. Tus no yog qaib phaum lig tseb no. Tus muam ces twb laib cuab thaum qaib yuav luag xaum ntawd. Tab sis tus no yog kaum taw pob thawj tas tas li. Nws tus khub kaum taw twb ntev khua lawm. Ho tus tom ntej no yog tus qaib xa nyab na. Yog tus qaib dib xa nyab, yog tsob noob qaib uas tuaj tshaj plaws nyob pem xa nyab pem Pham Hum pem. Tus npawg Muab Thoj pem nws kuj xa tuaj rau kuv cais me nyuam no ces muab tso me nyuam ces xyoo no me nyuam kuj tuag tas, xaum nyuam qhuav pib tuaj plaub pib khav li no na. Ho tus tom ntej no yog kuv tus qaib laus qaib qus nab ib qaib xam thoo ntawd, tus liab liab zoo zoo nkauj qua tsuag tsuag nej nyiam nyiam na. Pib khav li no lawm thiab, txog lub suab qua ces tseem qua li qub. Muab thaij tso peb sawv daws tau saib na, zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws. Peb sawv daws saib ua ke lom zem. Tus hluas nkauj no yog tus qaib qus Xam Tawb, tus qaib qus nab ib Xam Tawb tus ntxhais na. Tus nyuam doj dab khiav khiav no yog tus qaib qus nab ib Xam Tawb tus me nyuam na. Nws niam doj dab ces nws doj dab li no. Ho tus no yog tus yau kiag tus, ob tug no na, ob tug no ces tus no yog zag ua ntej, ho tus no zag thib ob na, twb luaj ib yam lawm. Tus no ces muab leej kuv muab tus poj qaib doj dab coj mus tso puag tom teb ua kua txob ces cov noob qaib qus liab loj loj kav taw pham pham ntawd nyob ze ntawm ntug teb ces nws los pom lawv tus no na, lawv tus no, lawv xya tus tab sis tuag tas lawv tus no thiab. Ciaj ob tug xwb, lawv tus no thiab lawv ib tug nkauj, yog tus twg li, tus nkauj nco tsis zoo li. Twb loj li no thiab zoo nkauj kawg, qaib qus nab ib kiag na, tus no na nws txiv yog qaib qus Xov na tus no. Thaij rau peb saib li no.